Assam Nagaland laga disputed area Nageribil te August 25 aro 26 te tension ula opor affected village councils Longayim, Mikirang aro Longcham laga members pra media logot kotha kuishe. Longayim Village Council Chairman Wochotong pra arup lagaishe ki jhamela toh Assam Forest Department pra barricade lagai dia karne ula laga ase aro barricade toh hatai dibole mang kurishe. Hadsa opor loi kena tinta village councils pra Bhandari Police Station te FIR darj kurishe koi kena Wochotong pra janaishe. Hadsa hua piche te Assam pra tinta bosti connect kura highway bon kuri dia opor village councils pra Nagaland sorkar ke intervene kuribole binti kurishe. Etu he nohoi kena alternate route foothill rasta biya thaka opor khushi napa janaishe aro state sorkar ke 5.5 kilometer Merapani to Mikirang foothill rasta toh jaldi banabole binti kurishe. Village councils pra land encroachments opor bi concern uthai kena sorkar ke mamla opor sai dibole binti kurishe. Aibi details sai sabo. Aru kali laga incident toh moi kobole mon ase ki Government of India para rubber board para ami khan ke rubber bullet pothaise, dise. To ami khan etu loi jai thaka homoi time te tate Assam laga forest khan para tate barricade lagai kena tate para ami khan ke rokhai dise. To ami khan koise etu to ami khan to government laga supply ase, ami khan to etu loi jabo ami khan laga bosti te. To tahan forest khan para ami khan ke rokhai kena ki ki kotha kuri kena ami khan ke 1 ghonta nisna rokhai dise. At around 6 AM te ami khan tate ponchise. To 1 ghonta nisna tahan ami khan ke tiktar di di kena rokhai dise. Aro 1 ghonta nisna baad ami aro public khan bishi dukh paise. Sam bi hoi jaise, pani bi giri ase. Etu nimite ami khan public khan bi ekdam rubber lobole aha time, aha manu khan bi bishi kiba mon dukh hoi jaise. Etu time te ami khan etu Assam laga officer khan logote ami khan kotha kuri thaka time te ekta manu ahi kena Rajib koi kena tai para ahi kena bishi hala kurise, etu nimite jhamela tate para olai jaise. Aro etu piche te hoile bi bishi jhamela ola nimite Assam Forest khan para bi ami khan ke gari toh pothai dise. To etu piche te aro yesterday, kali ami ekta DC khan nohole etu meeting thaka nimite ami ke matise kiba ekta. Etu nimite moi tate jai thakisile. Moi aro etu Leo Longcham laga chairman aro etu Labo laga joint secretary, ami khan tinjon jai thakise. To ami khan tate ponchise. Tahan to manu bishi jama kuri na thakise. Tahan ki laga intention te thakise, etu to ami bi kobo napare. To moikhan tate ponchise, poncha time te tahan hala kula hoi jaise. To moikhan laga bike khan bi dhaka dhaki kurise, ami khan bi marise, moi ke bi bishi mari saise in front of the etu Assam forest guard khan, tahan laga osor te para moi mar bi bishi khai kena ase. Etu nimite ami kobole mon thaka to, etu to tate to Assam laga forest khan tate barricade lagai kena thaka nimite gondogol tate para olai jaise. To etu nimite ami khan kobole mon thaka to etu Assam forest tate barricade lagai kena thaka khan etu Assam forest khan to tate para hatai dibo lage koi kena etu bi moi kobole mon jai ase. Etu khan kile mane jhamela tahan para ami khan gari ke rokhai dia nimite jhamela tate para olai jaise. Kotha to etu ase. So, apni khan assault kurise. So, apni khan to FIR to file kurise na kura nai? FIR to moikhan to etia Bhandari Police Station te moikhan FIR to file kuri na ase. Aro any idea etu forest department khan to barricades to ki karne rakhise? Etu khan to tai khan ki nimite rakhise, etu khan to ami khan najane, hodai tate rakhi kena ami khan ke tiktar di thake. Ami khan public khan saman loi jaile bi tai khan etu battery rickshaw koi kena ami khan bosti manu tate loi jai. Etu khan bi hodai tiktar di thake. Ami khan tate duibar tinbar bi tate ami khan jhamela lagi jaise. Etu nimite etu khan to hatabo lagibo koi na etu he janai di ase ami. So, eni utu rasta, Assam phane rasta cross nakurishe koile apni khan to bosti jabole alag rasta to ko ase na nai? Alag rasta ekta etu foothill road ase hoile bi etu to ekta to biya bole napare. Ami khan jua sal bi tate ami khan poisa bishi collection kuri kena ami khan bishi kam kurise hoile bi ami khan etu chutu chutu bosti ase, ami khan to etu kuribo napare. Ami khan para tak kuri ase hoile bi etu Nagaland sorkar para etu sai nidise koile to ami khan ekla para to kitia bi naparibo etu. Etu nimite Nagaland government logote bi etu immediate etu to etu la rasta tu bi sai dibi koi kena etu Nagaland government logote bi etu request kuri ase. Aru ami khan recent update hunia hisab to rasta bi bon kuri dishe koi kena ami khan huni pai ase. So etu la opor te details olop dibo paribo, is it true or like etu kinia jai ase? Regarding ami khan laga rasta bon kuri kena Naga manu birabo nidibo koi kena only survival road. Ami khan tu thik Merapani para ephale Changpang phale ja time te 2 kilometers and half tate para ami khan Mikirang laga bosti te jai ase. Mikirang ja time te first Miri bosti Mising Gaon koi kena Miri bosti bar kuri kena ase. Iman din Ahi thaka tu le Miri bosti khan bi ami khan laga bhai bhoni khandan nishina aha joa kuri thaki ase, kote bi issue nai. Hoile bi etu par tu ami khan Naga manu khan ke tu etu rasta bon kuri dia ase koi kena aji first huni ase. Kuti pra eneka propaganda ulai kena ahi ase ami khan najane. Hoile bi I have to blame Assam media. Public khan ekdam bhal pra mili kena thakise koile bi media khan ahi kena biji maribo. Media khan pra propaganda banai kena public duita kokai bhai mili thaka toh ahi kena dushman kuri de. Ami bishi mon afsos hoi ya. Bishi mon biya lagi ase. Etu karne media khan, Assam laga media khan olop control kurise koile ami khan Assam aro Nagaland bhal pra judibo. Hoile bi eneka nohoise koile aro dangor controversies olai jabo piche de. Etu pra etu bi hushar kuribole ami request kuri ase. To etia rasta laga bon kura toh hoile ami khan only survival road for Mikirang village. Tate bon kuribo koise koile ami khan bhal napabo. Ami khan bi bhal napabo, ami laga rasta bon kuri dise koile kile bhal pabo? Etu karne rasta toh morom para bon nokuribi. Ki mel melap kuribo, kotha para kuribo lage. Hoile bi media ahi kena eneka propaganda kuri kena ami khan kokai bhai logote dushman nokuribi. Etu laga toh rasta bon, rasta laga kotha koa toh etu ase. Aro ami Government of Nagaland logote urge kuri ase. Ami khan Merapani Foothill pra Mikirang village pahunchibo koise koile only 5 kilometers, 5.5 kilometers he ase. Kile jeepable tak rasta nidiye? To ami khan to Naga nohoi naki? Ami khan to Naga nohoi naki? Ami khan to, ami khan bi ami khan laga representative represent kuribo di ase 40 constituency pra ami khan laga dukh sukh sabo karne. Morom pra Council of Ministers, Cabinet khan, Cabinet Ministers of Nagaland, ami request kuri thaka tu. Morom pra ek hapta majote survival karne rasta to olai dise koile ami khan bi mon pra jani ase. Ami khan bi Naga bi government ase koi kena janibo. Etu pra apni khan laga morom hath to dekhai kena rasta to jeepable road Mikirang village tak olai dibi koi kena Government of Nagaland logote request kuri ase. Aru etu rasta bon kura tu kiman din hoise? Etu rasta bon kura tu hoile aji pra hoi ase. To etu bon hoise koile apni khan tu no other way of, alag rasta bi nai na? Ar alag rasta nai etia. To etu bon kura tu ene hearsay thakise na, official kiba ekta ahise na kina thakise? Eku official information nai. Hoile bi Miri laga bosti ka manu khan pra mob bonai kena bon kuri di ase. Ami khan tate aha jawa kuribo napare. Etu pra to tuita government pra keneka settle kuribo? Ami khan eneka tuk te bohai dibo koise koile etu bi government laga hath te ase. Ami khan ke olop life sustain kuribo karne rasta khuli dibo koile bi government laga hath te ase de etu tu. So etu toh moikhan saishe koile toh survival issue bi hui jaise. So etu la issue toh government pra toh jane na nai, apni khan eku complain nohole eku tahan ke bi report dishna na dia nai? Yes. Kali DC, SP, Border Magistrate ahise, ami khan etu laga, ami khan laga grievances toh highlight kuri dise. Tai khan pra bi, apni khan laga grievances toh hosa ase de, etu government pra sai dibo lage koi kena assurance toh dise. Hoile bi eneka time te kuribo, eneka time te khuli dibo. Etu tak to detail to najane. Etu para top priority rakhi kena, please, rasta to ami khan survival road to Merapani Foothill to Mikirang tak to jeevable road etia immediate khuli dise koile ami khan government logote bishi thanks dibo. Aro ekta hisab te hoile yate ami khan Mikirang etia he Nikirbil bonaise, Mikirang ase poila to. Assam government to bishi advance ase. Etia notun naam dibo. Etia manu khan encourage kuri kena ekta duita ghor banabo aru notun bosti naam dibo. To Nikirbil 2 nong koi, 2 number Nikirbil. Etu Mising manu, Miri manu thaki ase. Etu asul, etu kobole mon jua nai, hoile bi kobole ulaise. Nikirbil 2 number te Mising gaon thaka to hoile 1968 to 1973 majote ahi kena bohise. Tai khan laga origin to hoile Majuli pra ase. During the flood situation, tai khan eneka eneka kuri kena tai khan Majuli to chai kena olabo thaka time te ami khan thik respected Honorable Minister for Agriculture, Nagaland, T Kikon pra Agri Minister kora time te, 1978 to 63 majote Agri Link Road bonai ase. Etu time te ekta ami underestimate kora nohoi, halwa hisab te saat jon loi ahise. Tai khan, ami khan rasta bona time te, Agri Link Road bona time te bishi modot paise de. Miri khan logot pra. Kile mane Agri Link Road to bonaise. Eneka time te, eneka hoi kena, tai khan to forcefully ami khan ahi kena rakhi joa to, rakhi thaka to hoile, tai khan laga mati ase koi kena claim kuri kena forcefully loise. Aro eneka hoi kena aji tak milai milai kena ahise hoile bi etu bar tu issue tu bishi hoi jaise. Forcefully etia land encroach kuribo. Tai khan laga mati ase. Mati laga kahani to ami khan laga Naga manu ekku koa nai. Ami khan laga mati ase, Naga manu kile mati laga kotha kobo, iman tak koi ase. Hoile bi ami khan etu bi kobole mon najai, hoile bi kobole ulai ase. Etu pra Mising manu khan tu hoile enika kuri kena aha ase. To etia to land owner etu hisab te tai khan ahi kena thaki ase. Etu pra whether they are indigenous Assamese or not, Assam government he jane, ami khan to najane. Hoile bi etu hisab te kurise koile eneka time ahise koile to indigenous Assamese hoi na nohoi, etu Assam government pra tel pra koi dise koile bhal ase. 25th aru 26th incident la to ami khan Assam la media khan te, news channels khan te saise koile, purely Nagaland la side laga fault ase koi kena ami khan ke janai di ase. Apni khan weapon bi dhurise koi kena bi various reports te bi olai na ase. So how far is that true? Aru etu khan to to what extent etu media khan to rightly report kuri ase? Acha, tate ami kobo. Etu khan Assam media khan para ulta pulta ki ki kotha kora nimite gondogol to hodai eneka hoi thake. Konba to yate nathake. Sob media te sai kena, sai sai kena, honsa ase na ki, honsa ase na ki koi kena, public to bishi alarm hoi jai. Etu nimite ami laga etu chairman koa nishina, etu media khan bi ulta pulta nidibo lage Assam laga media khan. Etu laga incident te ki hoise koile to, clearly takhan video te olai ase takhan. Misa misa takhan to ami khan to kiba Hussein Lotha loi ke tai para sharp weapons ki ki khan loi kena manu bishi loi kena aise koise. Etu totally misa misi ase takhan. Ami khan to tate rubber puli phak kuribo karne manu khan to ahise. Kile mane tai khan para 1 ghonta nisina rokhai dia nimite ami khan battery khan bi ki hoise koina takhan bi mon dukh kuri kena. Aru etu time te rati bi hoi jaise, pani giri ase, etu nimite public khan bi ahi jaise, ki hoise koi kena. To etu time te eneka hoi jaise. Misa misi tai khan to etu Hussain Lotha para loi kena, etu public khan loi kena tate jhamela laise koise. Tate ekdam misa misi kotha tai khan koi ase. Aru tai khan para to ami khan para hat lagaise, ki ki lagaise koi ase, etu misa misi ase. Already to apni khan video para dikhi ase, tai khan laga news te. Ami to, as a responsible chairman, ami etu kiba Assam laga forest sipai khan thaka nimite moi khan to tai khan ke respect kuri kena, kotha ami khan mil milap kuribo koi kena ami thaki saise. Misa misi tai khan ahi kena ami ke bishi marise. Assam forest khan guard para ami ke thora time te aro tai khan bishi marise. To ami to etu time te ekta kotha bi koa nai. Misa misi tai khan to ulta allegation moi ke misa misi ami khan para hat lagaise, etu kurise, etu kurise koise, etu khan sob misa misi ase tai khan. Miya manu khan to ahi kena thakise, evict kuri ase. Hoile bi miya manu khan to kun para anise? Assam government para anise. Etu directly, indirectly Naga laga land to encroach kuribole loi aise. Etia to encroach kurise, miya khan ke khedai kena Assam laga land claim kuribole puthi eneka thaki kena kuri ase. Eku nohoi. To miya khan ke evict kuri ase, ami miya laga support nohoi. Non indigenous ase, tai khan to foreigner hoa karne khedai ase, evict kuri ase. To Mising khan bi forest reserve te thaki ase, Mising khan bi khedabi na, evict kuribi na. Assam government logote kobole mon jai. Hoile bi duita government pra, Nagaland government, Assam government, duita government joint eviction hoi ase koi kena ami khan jana tu, Nagaland government logote ami request kuri thaka tu, miya khan evict kuri ase, tate forest reserve pra evict kuri ase, tate Mising khan bi forest reserve te bohi ase, Mising khan bi evict kuri di koi kena ami etu request kuri ase. Sir, why do you think ekjon ke evict kuri na, ekjon ke nakuri na, etu ki karne inya kuri ase? What is your opinion? Kile mane ekta jati to evict kurise, ekta jati to evict kura nai. Etu tu hoile bhabna kuribo napare. Miya khan ke support kura nai. Miya khan to kon anise? Assam government pra anise. To miya khan evict kurise, Mising khan bi Assam government pra anise, etu bi evict kuribi. Kile mane forest reserve te thaka karne. Aro miya khan to, aro Mising khan, miya khan evict kurise koile Assam government pra direct encroach kuribole ahise. Etu tai khan anise, etu evict kuri ase. Mati laga kotha tu nokobi na, tita government pra settle kuribi na. Etu janai de. Sir, tate moi bi ekta kotha kobole mon ase ki etia tai khan 2 nong Nekeribil koi kena thaka khan to, etu khan to sob ama khan laga forefather khan pra kheti kuri kena kha laga jaga he thakise. Kobo gole etu khan to sob Naga mati ase de. Tai khan pra illegally tai khan encroach kuri kena loi ase. Kile mane ami khan forefather khan to, ami khan to kheti to kineka kore koile to, ek saal kheti yate kuribo, aro after 45, 50 years te aro etu same jaga ahi kena kheti kore. Etu etia 2 nong Nekeribil Mising manu koa khan, miya manu koa khan, thaka khan, etu khan to sob ami khan Naga manu laga mati thakise. To kile etia tai khan encroach kuri kuri kena jhamela to tai khan eta khan lagai dia ase to. Etia sabi, after 40, 50 years te ami khan kheti kore, ekbar kheti kuri kena 40, 50 years te aro ekbar kore. Etu time te ami khan forefather khan para kheti kuri kena kha laga jaga khan, tai khan para ahi kena encroach kuri kena bohi ase. Etu nimite jhamela hoi ase. Etu nimite evict kuribo koile etu Mising thaka etu jaga te bi sob evict kuribo lage. Etu janai dia ase moi government logot. Aro ekta point to, Nagaland government pra Agri Link Road bona to forcefully encroach kuri kena mati to Assam laga mati ase koi kena claim kuri ase. Please, Nagaland government pra etu ami khan laga Agri Link Road ami khan laga mati pra par kuri kena bonai thaka to claim kuri kena ami khan Nagaland government pra claim kuri kena anibi koi kena request kuri ase. Apni khan saishe koile situation toh escalate hoina flare up hobo na kina nishina dikhi ase? Thank you, media fraternity, for coming and covering at this very situation in our area, that is Mekiram, Leo Longcham and Nongai village. This area is a very big issue regarding about the ongoing eviction between Assam and Nagaland, joint eviction, I mean to say. So, Nagaland aro Assam jhamela toh aji para nohoi. It's been a very long back. So, itu laga situation toh saishe koile toh, ama khan itu Nagaland government, respected Doctor, Honorable Doctor Neiphiu Rio, Chief Minister of Nagaland, tai para, with his consultation and with his Council of Ministers, itu bhal para nasaishe koile toh, aro itu bhal para tackle nokurishe koile toh, this border issue will never end. So, before it's going to be escalation, I request both the government of Nagaland and government of Assam to have a good relationship to talk about the, because we are peace-loving people. We Nagas and the Assams, we have come across from a very historical moment from a very long back ago. So I should say Naga and Ahom, we were very good relationship from back then. So I just want to continue with that, and we all Nagas want to continue with the Ahom, the good relationship that we have come across. Etu koa nishina, ama khan Assam aro Ahom majo te relationship kinka ahishe, moikhan Assam aro Nagaland laga agreement, bonding, aro moikhan la agreement ki ki thakishe, etu khan Nagaland aro Assam tu sob manu jani ase, border dispute area hua karne. To I request both the concerned state to take up this matter seriously, and I request, and we request, we the three villagers and the all entire Naga request to settle this issue, not only in this area, but the entire stretches of the foothill area which we are under the Assam border. So Nagaland government para bi, Assam government para bi etu issue tu take up kuribi aro moikhan mutual understanding as brothers and sisters, brotherhood nimite moikhan kina ahishe etu nimite etu laga mandate kuri kena etu future generation khan karne bi moikhan etu sai dibo lage. I just want to end my conversation with this. My last but not the final, but I want the government, both the government to intervene this issue seriously. Thank you.